Sini serang saat ini bising tui norok no funuk nai kaisa edisi village by khobjak kaisa kamiwo unis amtule golgat ini bisungo no kaisa koliram parao pelai no sini jengjal sini bororokni sini tirprasrokni bahai jengjal bobtui jengjal no jeng tini nong thani kariwai jeng nong thani funuk nai norok nai tongdi sini o jagao tongo nok thaini malik no jeng bini thani suknai boni tamo jengjal boni tamni duku bahai kosto duku bahai choli tong bobti ke kosto bobti ke jengjal choli tong jeng bong thani jeng suknai norok nai tongdi jeng mai baksan kerang phari ke sang camera man no koinai tetrek yang phainan bagainya jeng sangkulan jeng sengnai bini mungno takuni mungkai anu kita saikna dengan kisani Kisur Kumar Jamatia. Kisur Kumar Jamatia Kisur Kumar Jamatia kage o kamiro kungkai kamiro mungtama Moke Koliram Parata. Koliram para oke PS oke boja khobja Melagor. beno bolok oke boja na Bolong ke Nolsor. oke nolsor bisu do tini nong ni jingjal ke bobte haige choli tong rok tini nong ni nok to nong ni nok to nukha je kosto khai nok choli tong mani om haike nok khongsaun tong lai nok tong tabuk sajar je nok no phainok phaimani ka abo bahai ke koi bosor choli tong koi bosor running choli tong ma Sung tabok asto noi basa choli tong moike tongmani सरकार गठन मन परे मुंसा सुदे माया सरकार थाइका माने हाकन मा तंजा खाता oke khnamani ke dong na bo asuk ketengmani yagolo norok tamchane doko kosto khai choli tongo no khongsa choli tongo amako kubuida kubuina ba narong no tong khanam le angkai jaga o jaga rok ke mane tamchane nini jaga de na ke bhai jaga klai mo sini jaga no nijin jaga mane borok CPM सरकार तंग pro चाकरी ना जागा ना मानी सनो चाकरी सुगुरु लिया आगे वो जागा न संग मा तंग रखता o jaga ke tam norok tangmani da nok na ke amo bhai ke tang jakano मोके सरकार नंग नो बारवाले स्कूल माने स्कुल tong tong आंगर तंग तंग खाता ताबो बर्तमान oke nini nok ni borok ke khorok busuk ma bhai ke tong lai oro jaga joto poribar tong na bobtei उ नगो संजत परिमाण तंगो बसाबतै खानी कथा गांग तंगो बानि वाइट तंगो खरक तंता cerai rok ya ko bai kena oma tabuk tu watei jora mane watei nini kema satong bondi nin to tim ro kisi kasak tong oma bahai ke tongi tong ro kasuk wati ro phaima jora to tak bahai ke tonglai mas wati rok phaiman dino bahai kost duko kost ken ma tong sini ta wati rok ma jak pan ma tong sini haita ke samor ke tam samor khna hai rabar rok buni rabar rawo oke tak sna mo chumani ke abon rok tabuk government ni thani wo ba tamo sara musung norok tab to ketal sarkar phaiya he diba tak to ketal sarkar phaiya soka borok no tam sara musung popti koina sini sarkar ketal phaimani bogra phaimani buloba nok huk rok manan bangai asono asai tongta
mantu hne asai dong ta Oke, tai bo ke kesana mo sumani ke noni je card dok ba bopti pura details noni kagos rok tura tong bai mane Aadhaar card tongo ration card tolo khagjaya ko mane 25 bosor mane CVM tongpro application sori mane abote phailiya mane khoj bukhlai naijili haita Oke, maya ra bhai. rupaya takpon maya ko tu rupaya ko bro Oke, samo ro tam kaisa. ai rabarok rauta buni rabarok rai cholu ta kosto mosto Oke, norok ke tabu government thani bo ke ta ke nok rok sa. Ke takurok norok khaima khana ba chini takuni kuktei norok khaiman khana chini lokorok joto chini sirang sati nai tongnai rok brongni kosto birman kaisa poribar ni borok ba kaisa nokni borok kaisa nokono tini tonglai nei belai no tam sanai chikon sanogo chung norok nuknai o jaga mangpli je mahaike borok tongui tonglai mani kosto khlai wati phaikang ke tabuk to watani season tak to wati phainani jora ngui tongka angka ta wati phaikang ke borok bahike tongnai bahike chanai o mahani bongni birman paileya chini borok ni bisungo mahai borok o jaga no songo tai oro jaga no chao thuo o mahai bebosta angka habono norok chini srang satini bisingtei nugui tonglai joto chini ba chini sarsongno norok no request khayo borok no dati no phai chobanani thungnai ne chini srang satini bisingti koyo tai borok haino mahike no koyo je o mahike je chini ta katal bakra phaimani katal sarkar phaimani chini nok no kisa sram khang baranyo sana hine norok nai tongni tem chini srang sati hambai jotono